Belau my island. Ungil el tutau. El tutau el mei er a rechad er a Belau el rokui el kuk mo sebechir el tune in el mei er tia el kmal tokubets el program er a TMC. El program er a Retirees Association of Palau. Kid a medengei el uaseng, sel mo oureor er a government e ke mo retire, er a okolem a dengelal er kid. Me sel di mo oureor er a private sector se me ke mo retire. Er a, le ng ngar er ngii a social security er kid me a pension plan er kid. E mla mo betok el taem el ngar er ngii a ngech el kirel aika el teblo el cheldebechel. Especially retire, pension plan. Mla mo betok el bo dorrenges er tir el mesaod er a uase tia kede mekerang er ngii le belsel a kmal betok. Ngar er a 190 el milion el mo er bab. Me a retirees a di mle tir el mo kldibel e omdasu el uase kele bla bo el kired el mo register a cheldebecheled el NGO, ngklel a Retirees Association of Palau. El uldimukl er ngii a rechad er a Social Security. Mo lebo er ngii a ngered el kirel tia el, aika el mlukdubech e a llach el tekoi er a government el kirel milsio er kid er a uriul er a bo de merek el oureor. Ng ultuil er isei a tirke el kuk retirees er a government, a pension plan. A kora mle kaukedong el mo kldibel el obengterir a rechad er a board. E mlo dmak e omdasu el uase me de kudmeklii a NGO er kid, non-profit organization, el ngklel a Retirees Association of Palau. E oderchakl ngak me a Derdei, me a Ngirairung, me a Dilruk, me a Julie. Me aki mlo kmeed el erung edei el buil ki mo olderchakl er ngii, e mla mekedmokl el mo uaisei. Aki mla charter er kid, e mla mo merek a rokui el babilnged, me ng mo somam el mo merael el mo oldingel aika el rokui el beluu, e oderderii tia el tekoi el uase tia ngera me kede meruul. Me a di uchei er a debo er isei e di kuchais el uase tia el retirees er a pension plan a ulemuchel el oba iaksok er a government el mo er a rokui el chad el mo merek el oureor. El uase ke mo oureor e ke di, sel bo merek el oureor e ke di mesuk a ududem el mo er sel, a lsekum ke mad er a uchei er a kldemem. E ngike el kldemem a mesuk er a ngar er a 75 el basent er a ikel kerrekerengem el mo er sel omad el ongalek. A lsekum ke ngar er a Social Security, e dirrek el mle uaisei el, a lsekum ke dirrek el ta oureor e a retirement er kau a mla mo, ke mla mo merek el oureor me ke ngar er a retirement e mo merek, e suebek a telim, e a mechas er kau me a rubak er kau a kuk besuk er sel derengel a ududem, mo lmuut er sel suebek a telim. Aike el rokui el tekoi a di mla mad. Me ng ua le kora mechitechetong e diak a cheldellel a retirement er Belau el olecholt a uldesuir. Ng mla er ngii er sel longerachel er ngii a Rengesuul, mo ngerachel er ngii a Riosang. Tirke kid a kora kdebedebeketrir. E di mla mad me ng kuk mla lmuut el mo. E a sel morrenges er a rechad er a kabelment er Belau el rokui, e ng ua le klou el mondai, ua lak el mondai. E dorrenges er a cheldecheduch e ng kede ousbech a aika el udoud el orreked er a remechuodel me ng diak el mekesakl, e di diak a ngera el meruul el kirir. Me aki mlo dmak e rullii tia el uase kele bo lsebechel el kuk sel ngar er ngii a mondai er a lechub e ng ongtil a Social Security el mo er a kabelment me a lechub e ng mo er a ngii di el tekoi el sebechir a tia el cheldebechel el olengeseu el mesaod er tir. Sei kid a kmal moktek er tir. Di tia el charter a kim kildmeklii el ngar er ngii a llechul me a teletelel el ua kmo ng tia a Dirruk, me ng smodii el kmal mo ungil, e ak mo ng tir a Ngirairung me a oderderir a kuk moktek er kid er a klukuk. Me a Olbiil er a Merkau. Sel Idung e mera el ungil tutau el mei er a bek el chad er a Belau el rokir. E tiang a, tia el Retirees Association of Palau, ke bla mrenges el uase ng ngar er ngii tirke el milktebechii, e ng mlo mo diak, e chelecha kid tia el muchel el omekdubech er ngii me tia el 2025, a mo melii tia kid el ua el beches el chad. E tiang a mla mo betok a babilngel, e mlo, mla mo betok el taem el ki mo ngiltuk er tia el babier, me tiang a mla mo registered el bylaw me a articles me a charter er a 2025. Me ng mera el ungil a rengud el kid el rokui el ngar tiang, e le kemam a tirke el ua el officers er tiang a Idung a president, e a vice a Julita Tellei, e ngak a ua ak melechesel tia el chad e dirrek el kora ongerachel a udoud, e a Ngirairung me a Aderde a member er tia el. Tiang a kot el ungil el chad e Idung, kemiu el rubak, le ng diak el ngerang, meskid a ngared er a beluu er a Belau. E mdengei el uasei, kede betok, e dirrek el melatk er a Idung, kemiu el rubak, er tirka el mera el mei. Tirka el mera el mei el mo retire. Me ng tiang a mo kmal di melutk er chelechang tirke el retirees er a pension. E mereng el uasei, urreng el uasei, bo lsebechir a rechad er a Social Security tirke el retirees el dirrek el mo teloi er tiang. El mo obengked tia el rokui, e kemam a muchel el merael a bek el beluu el mengedecheduch er aika el bek el beluu me aki mo er a, ki omuchel er a Ngerchelong er a 20 el kebesengil a buil el 4 el ureor. E ngar sei a kuk merael el mei el ouchais er tia kid el omerk er a chais el uasei ng klou a ultutelel a bo decheldull, e me bo lengar er ngii a ngared er aika el retirement er kid me a rengeleked me a merael mei. Tia kid. Ng diak, kmal mesaul, Paul, e. Ng dirrek el kmal mesaul el mo er tirke el rokui el chad el mo sebechir el orrenges er tia el program. E a kumdasu e kid a mla mo medengei el rokui el retiree el uasei tia kmal klou a belkul el kirel a klengar er a ta me a ta er kid. E sel dorrenges a cheldecheduch, e te uasei tia ngar er ngii a klou el, ngar er ngii a mo metemall er ngii a lsekum kede di chelellakl. Le ng diak el ngar er ngii a mlo diak a bebil er a ureor el kired el meruul a mlo diak el mekedmokl, me a lechub e ng ngar er ngii a bebil er a tekoi el di kldmokl tia el government er kid el uchul a secherel tia el chad. Me ng a uchul ng kired el mo meruul er a cheldelled, a lak el bo er ngii a cheldelled, e ng mo diak el, sel lsekum ng soad el melisiich a tekoi, e ng kired el mo blak a rengud el omes er tia el lsekum a Social Security e sebeched el mlo uasei tia dellemeled. Le ng kid a mla a redechel. Ng di bo lak el ungil el ourodech, e ng mo sebechel el mo tomellii a tia el dellemeled. El ua ikel lolekoi a Rebechor a Idung. Se er a lomuchel, e ng kmal mle ungil a ikel ngeso el mo er a retire, me a rebecherir, me a rengelekir. Me ng kmal mlo ungil a rengrir a rebek el chad, me a rechad er a Olbiil a kmal mlo ungil a rengrir, me a president me te mle implement er ngii. Ng di ng uaisei, a chad a diak el sebechel el mo mesisiich a lak a sel dedu el uasei, ng seed money er ngii. Me ng a uchul kede mo kudmeklii tiang, e ng di kede olengit er a rokui el retirees el uasei bo lsebeched el mo er ngii a techelled el ua bek el chad. Mo er ngii a dus er kid. Me a lebo er ngii a dus er kid, e kid a ngeltengat el ng kid a mesuk a udoud er a bek el buil. Me a lsekum kid a mo kongei el uasei tia el chad a ngar er ngii a belkul, sebechel el mo kudmeklii a, sebechel el mo rullii tia el pension plan el mo mesisiich, el sebeched el olengit er tirke el mo member, el uasei, kmo ke te mo donate a ta er kid a chimo kluk er a ta el buil. A lsekum kede ta el telael me a eua el dart, e ng ta el telael me a eua el dart a udoud el sebeched el osukul er a ta el buil. E beot er kid el ng kid a ngar er ngii a sebeched el olengit er tia el pension plan, me le di el deduct er ngii er tia el monthly allotment, monthly stipend er kid. Ng di diak el sebechel sel di debo, e dedu el uasei, deduct er a $1. Ng kired el kau el chad el member a kongei. Me a ki mo, a uchul a ki mo merael aika el beluu, a ki mo merael el mo meet er a, olengit er a governors, me te olengit er tirke el rokui el mla retire el chad. Me kede mo kebong, me kede mo kldibel, e a cheldecheduch el obengterir a rechad er a pension plan. Me a lsekum ng ngar er ngii a chad el kongei el uasei tia sel debo mdecheldecheduch, e mkengei el uasei ng soam el mo chedal, e ke sain a babier el obengterir el uasei ng otebedii a chimo kluk er a ududek er a ta el buil el melemalt el mo er tia el chelechang. Le lak a udoud el dolab, e ng mo diak el sebeched el kudmokl a urered. Kid a medengei el rokui el uasei a bek el ureor a lak a udoud el ngar er ngii, e ng diak sebeched el kudmokl a ureor. Me kede mo ousbech er sei kid el diak di lebo er a rolel a ikal program er kid. Ng dirrek el kede mo kldibel e mengedecheduch el uasei ngera bebil er a ungil tekoi el sebeched el kudmokl el kirir a retirees. Alta ng mo sebeched el kmo kldibel er a ta er a ta el rak e kuk picnic, kede ouparty el celebrate er a ikal klengar er kid el mlo er a government. Me ng kmal klou a ultutelel el bo dodengelii a moktek er tia el chelechad, me ng mo sebeched el olengeseu er ngii el ng sei el bo dodengei el uasei ng ngar er ngii a rellii el kirel a klengar er kid. E kid tia el kmal medengei el uasei kede ultuil er ngii, me a rechad a dirrek el mla mo suebek a rengrir el uasei tia el mekesakl e ng diak di klengar er kau, me a rengeleked me a rebebil er kid el ultuil er kid er a delongetelir a bek el sils. Di bo er sei kid e kuk. Chelechang e, bai dong e sel lolekoi er ngii ngka el rubak a Ngirairung el ta el chimo kluk er a ta el buil. Sel bla el domes er tia el chimo kluk e ng er a ta el buil e tia kuk ngesonges er a chimo el cheral a mengur. Chimo el tet. Soda, chimo el tet. E kid a mong a tela el tet a domechar er a ta el Sunday me a obengterir a sils. Me kede nguu sei kid el omdasu er ngii e, ka sel sei kid el ta el telal me a eai el dart a lsekum ng bek el chad a kongei. E ng mo sebeched el nguu a kekerei el obis, e mo er a blil a babier, e ngar er ngii a chad el kuk denguu el sebechel el kora orrurt a babilngel. Me ng ngar er ngii sel kora obis el debo er ngii, e ngii a kede mo se obis er a remla retire el chad er a Belau. E tia diak di sal mo se ng retirees. Kede dirrek el omdasu e, kora, e te tirke el mera el mei. Ng ngeleked me a rebebil er kid el mei el mo retire er a ta el klebesei. Tia kabo. Kmal mereng a sulir tirka el bek el chad e a uldesuek a dirrek el kmal luluk el uasei a tia el chelechad a sebechel mo kaukledem ngii me a leadership, ng diak di dosiik a uasei ngera mo ungil mo er a retirees. Ng mo sebeched el dosiik a rolel el uasei ngera sebeched el kudmokl kid me a remerredeled me a beluad, e ngosukid kid el, le kede omes el bedul uchei, diak di domes er kid el mla retirement er chelechang. Ng mo, ng ua de kora mo proactive. Kede oureor el kirel a retirees, me tirka el kmal mesaul el mla a udoud er a bek el buil el tirka el oureor, el mo er a chelsel aika el account el kid a mla udoud, aika el pension er kid. Sei kid a, ng ua de kora approach er a rolel a tekoi er a retirement me a pension el looking forward el mo er a positive solutions me a innovative solutions. Sei kid a kora uldesuir tirka kid el chad el meruul er tia el chelechad. Ak kora nguu tia el omsa kerrei, tia uldesuel e te kora continue. Di a. Ia, kede nguu me. Okay, madang, kmal betok el mo er a tia el mo orrenges er tia el program er a tia el ki bla mkedmeklii. Alta, kom medengei el uasei a ngii kid a Remorael Aidung me a Dirruk me a Ngirongor, tirka el rokui el mla mo locha ikel kora domdasu e ng kmal kora telengtengil e ua el kora klisichel tia el tekoi el dongetmokl er ngii el kirel a diak di le kid. Kid a ngar tia el mla, kede medengei el uasei tirke el mle uleba ikel deruchel er a mong, sel taem e kede kuk mle mekekerei. E tir a mle meklou el chad. Ng di lorael a taem el mera el mong, te kuk di mlo el mo ta smecher, tirka el lulukerachel. Me chelecha kumdasu e ng kuk mla mo kired el kid el ua klunged el mo er a idung me a rua Ngirongor ikang. A kuk bo teker tia kid el batok e kuk oba el merael el mo susu a rengrir a le ng kid a dirrek el di merael el mo mad. Aisei. Ng di uaisei. Aisei, me kede mo kldmokl er tia el bla msaod, di ikel ua el moktek er tia el uchul me kede ngar tiang, el mo olengeseu er a retirees er a beluu er a Belau. Di ngak a dirrek el kmal uasei. Ng kid tia el mo mais a ikel bek el beluu, e ngak a kmal olengit er tirke el oureor er a kabelment, a dirkak el bo er tia el local. Ng di kemiu a di mera el me soiseb er tirke el. Me kemam a kuk mera el mo dibus. Tia ua de kora batong el doliu e di er a le kora kemiu, me ngak a kmal di mo olab a ikel bla ldu chairman er kemam, me a vice chairman, me a secretary, me a Isak el ngii a dirrek el kid a mengelii a Isak el uasei ngka me chief of staff er a sel temel a Johnson, me ng dirrek el kmal betok a lodengei. Me ak kmal mo oureng er a ungil el sils el eko er kid el bek el chad el uasei, me mdekaingeseu er tia el uldasu. E a lak kemiu e ng diak a soam a mo kldmokl tia el tekoi, le kemiu a mo el backbone er a tekoi el ki mo kldmokl er ngii el kirel a diak di le kemam. Kirir a retirees er a beluu er a Belau, tirke el mera el mo mechuodel er a ta er a klebesei. Thank you. Ia, kmal mesaul a Adarbera, kmal ungil statement. A di soak el kora osisiu er a ikel techall el bo lsebeched el benefit er tia el. E le kid a medengei el uasei ng ngar er ngii a bebil er a tekoi el kede mla mo mesisiich el kaokedong el beluu el kaingeseu. Ua el bo sebechel er a bo er a idung, e kede mo klungel a chad me ng diak el sebeched el di kid el mo er a ukeruul. Ng ngar er ngii a escort el obengked. E sei kid a meklou el chad me kede mo sei ta er a mla mo berraod el mei er a betok el chad er a Belau. Sel lsekum kede rullii tia el mo ungil e ng sebechel el mo ta er a mesisiich el mo suirs. Dirrek el ngar er ngii a remla mo mechuodel el di tir el tang kung. Me a lsekum te mekesakl, e ng dirrek el sebeched el lsekum kede rullii tia el mo ungil, e ng sebeched el ngosuterir sel loblil el kudmokl a ua tekoi er a mor. Ng ngar er ngii a ikel, kede, a uriul er a ta el rak, ng eru el rak a kumes er ngii, ng kmal mesisiich el olengeseu er a rechad el mla. Me ng a lsekum dirkak mretire e ua ikel tekingel a derdel. E omdasu el uasei ng ungil a hand er kau, e ng mle allotment er kau. I see. Le ng NGO me ng tax deductible el mo er kemiu, e at the same time ng ngosukau er a, di ua tia el pension plan doruul er ngii er chelechang, me a Social Security. Ng di ng volunteering basis, e ka di kau el ta mo benefit er ngii sel kuk. Sei kid a dirrek el kmal mesaul. Dirrek el mo medengei kid el rokui el uasei kid a kldibel, kede meruul a chad er kid el mo olengeseu er tia el government. I see. Er a bebil er a tekoi el kid a medengei el rokui el uasei aika el ngeso el mei er kid a ultuil er a government er kid. Tia el government er kid a le corrupt, el bankrupt, e di mo diak aika el ngeso. Me kede ngar tia el kaingeseu el se kede kldibel, el se kede mekerang e mo sebeched el lsekum ng ngar er ngii a sebeched el odersii el mo er a government, e kede omes aika el loruul a government, e support er a government el a bo lmo se kede medengei el se ng kmal ngerecheled. E dirrek el uasei kid el tia, kid el retiree, a chelecha kede mesuk. Ng di kede kmal oureng el uasei tirka el chad el beches, tirka el oureor er a government, e tirka a mengoias er tia kid el retirement er kid. Me kid a dirrek el uasei, kired el a bek el, kid a tia el lomel. Lak mengoias er ngii, e ng mo el mak. I see. Me aika el dosaod el dorrenges, ng mla mo, me ng kired el kaingeseu, kid me a rechad er a Olbiil. E dirrek el sel bo el ta er ngii, e ng dirrek el ua aika el mla medung. Sebeched el odak a uldesued, e ngosuir a ta me a ta er kid. I see. Me tia el omerael er aika el beluu a uchul a ki ultuil er a governor el uasei mo subed er tirke el mla retire er a. E dirrek el diak el mekngit er kemiu el beches el oureor er a government, me mo tobed a uldesuiu. E bo, e sel bo doba ta el tekoi, e sel ua aika el tekinged el rokui el uasei a bo el ta rengud, e dongid er a oberaod, e ng mo kebekakl. I see. E kid a mo olengeseu, ng diak debo el uasei tirka el kuk ngar er a temeruul er a lechub, kid a mo olengeseu er a tia el government, ng continue el diak el bo loko, mo osokos. Le bo el metemall a government er kid, e metemall aika el techall el mei er kid. I see. Di soak el dochel a ikel, tiang a other day a klotkii a Gillian Johannes el other day. Ngike mle chad er a board er a museum, me ak kmal mengelik el rubak. Me ta el taem e te mesaod er a, aika el omerael. E me ta, ia, de mei otobed a mle chairman er a board, me a mle betok tirke el mla merael er tir a Eriko er a Singeo, mle ta chad er a board. A Juan Fantastic a me a uriul e mlo chad er a board. Ak klemad er tirke el chad er a board le ng te melekoi el uasei ng kebesengei a sils. Me ng sel uasei ng kebesengei a sils e ng kid er chelechang a erung, edei. Edei el klok. Edei el klok. So, mo bedul 4 a klok. Me a sils a dirk ngar er bab. E ng di tia el sunset a kot el klebokel. Taem er a sel beluulechad el rokir. Sel sunrise me a sunset. Me sel sunset e le kid a kired el di kmo a rengud, e ng di osisiu el taem e kede melatk el uasei a mera el mei, sel bo el sunrise e ta mo er a sunrise. E kid a ngelta sils. E kid a ngelta sils. Me ng klebokel tia el ngelta sils. Kirel tia el 24 hours el temel a sils, a debo de kullii, e odengesii, e sumechokl a ikel ngar er ngii me kede melemolem el ungil a rengud e ngar er a chelsel me ng ua kid el kuk tir a bo mesuk a ikel kuk dosuk, a ikakid a kuk sebechel er a keled me a mo er a mechesang me a ngerang. Kired el kudmeklii tia el retirees el mera el mo ungil a tela sils. Sulang el ko di ruk a kmal. A kulebesengei kid. Tia el kudmeklii a diak el belkul a sei kede mo kudmeklii el di kirel a tekoi er a udoud me a ngeso me a ngerang. Tia kora education. El mo er a rengeleked el tir a mekekerei, le kede oba tia el ngerang el omesterir. Me ta er a taem e bo di dibus, te kede uasei, tirka kid a ulemerang er ngii me ng ua dekor el sei a lomsterir a ngerang. El mo tir a ta er a klebesei. Me ng sei kid a kora ulebesengei el tekoi, ng di e bla dedu el bek el chad. A kumdasu e ng sel bo dongedmokl er ngii el mera el beluu, sel beluu, te locha dirrek el mla betok a diak el saul el ua mo klou el taem, e kekerei ng di sorir el merek sei. Bo dongedmokl er sei. Sulang e. A kumes er a aki milengedecheduch er a merreder er a Social Security er a tutau, me a merreder er a pension plan. E te a chimo el tekoi el dirrek el kmal, a kumdasu el klou a belkul el dengelii. Uasei a retirees er Belau tirke el mui er a uldasu. Er a tekoi er a omenged, me a tekoi er a sers, me a tekoi er a obis, me a tekoi, diak a chimo el tekoi. Tekoi er a duch. Tekoi er a duch. Me a bdelud me a rengud. E oumesingd er tir a chedam me a rechedil. Tirka a ua el kora oltekau er tia el kabelment er Belau. Me ng diak el kired el mechititerir me bo lmechitechut. Kired el di olekar er tir me te di ungil a rengrir el part er a system. Oltobed a uldesuir. Oi, me sel bo er ngii a tekoi er a Olbiil er a Kelulau el kirel a beluu er a Ngardmau. E a ta er a okedongel el cheldebechel a mechuodel. Diak di dedu tirka el cheldebechel el mo okedongel el mei, ng ngar er ngii a beluu er a Ngardmau, mo er ngii a chad el omtechei er ngii me a rokui el tekoi me ng. Sel longedecheduch e ng omtechei er a ta el telael me a eldart. Sei a kumdasu e ng kired el, a kabelment a kired el mo ultuil er kid el ua ikid el kmal blak a rengud el ultuil. Le ng a lak dedak el rokui el ta el bekall e tia a diak lungil. E a di soak el ochotii a sei a pension plan a membii 9 el million er a ta el rak el mei er a community. I see. 9 el million a omterbengii me kesakl a. Me a Social Security a 11 el million. Me ng 20 el million a berreder a retirees. Aki kora di milktebechiis kid, e kmal olengit er a chelsel e kmal soak el olengit er a rechad er a Ngerchelong el rokui. A remla retire, me a redirkak el retire, me a ngii di el chad er a Ngerchelong el semeriar el rongesii, e kede dmak el smodii tiang. E ng kired el dmak el rokui el mesaod er ngii, e ng tia mo tekingel kid me a rengeleked me a redemad me a redelad. Te olterau a uldesued el sel de ki tobed er a ikrel a beluu er a Belau, e ng kired el mla urrengelii a chimo el kmal klou el ungil tekoi. El mo sebeched el olai a udoud er kid a kabelment, e kede medengei el uasei ng mo ngosukid sel kuk bla bo lak lousbech er kid. Me ak kmal mereng a sulel a governor er a Ngerchelong, le ki mle kot el meet er ngii me a delegate er a Ngerchelong. E te kmal mad el dmui el mengiil er a tia el cheldebechel el rokui. el mo visit er a Ngerchelong, me aki try el mong, e me subedid el uasei ngera mle dubech. E a uriul er a Ngerchelong, aki locha mo er a Ngaraard, e mei er a Ngardmau, e omechob er ngii er a Babeldaob el mei er a Oreor, el mo er a Beliliou me a Ngeaur. E ng di a Southwest Island a rechad el di oba er a sel center er tir. Me ng, ia, ng di ng diak a chimo el beluu el ki bo mechitii, smodii tia. Aki dirrek el mereng a sulel a One Reef. A One Reef a dirrek el mla merael er a beluu el kuk olsisechakl er a olengeseu er a teletelel a omenged me a keburs me a One Reef speaks for itself. Tia el melled. Kede mesaod er a klengar er kid, e mesaod er a beluad me ng, a kumdasu a meeting, a ungil meeting. Me ak di lmuut el nguu tia el techall e kmal mereng a sulir tirka el member. E ngike el ngar er ngii a last el tekingel. Dirrek el kid a soad el omes er tia el rechad el mo mesisiich. E ua ikel leko Joel er a uchelel. Ngar er ngii a ikel le klungiolel tia el chad el bla te mlo otobed el ng tia kid el mondai er a udoud. Me ng mla er ngii a ikel kmal, kede mle join e kede omdasu er sei, sel omad, me a bechim a mad, omechiil, e ke mesuk a ngeso er a kau me a bechim, a lechub a rengelekem a mad a mo ngmai. Aike ng mla mo diak. Ng soad el oureor el lmuut el lutii el mo er sel mera el ungil moktek er ngii. Sel soad el tia uchul kede meruul er ngii el chad, a soad el rullii a se, ka me dolasem el rullii el mo er sel uchul e kede kilengei er ngii er a kot el uchul. Er a ikel ngeso el mo sebeched el ngmai a lsekum ke mo chad er ngii. Le ng klou a ultutelel a uchul kau a kongei el mo er a tekoi, kau el medengei el uasei ng mo ungil er kau. Sei kid, kede omtubech er tia el mo try el restore a ikel ultobed el ng mla mo moalech me te uasei, a le dengai ikel bebil er a ngeso, le lak e ng mad tia el klalo. Di kid a kora soak el kora. Ia. Ak di, kede a du e merekong, ak melatk er aika el mla medung a kmal di uluk el bedul a tekoi er a udoud. E ngak a melatk er a kuk telkib el ngodech er a reteru el chad el ta mle retire, me a ta el chad a dirrek el sel retire, e merekong e mlo, te mle loan er a blirir, e mo smecher, e diak de betik er tir el mo tela el klebesei. Me a kureng el uasei omkom tia kid el chad, a dirrek el sel bechad el mesisiich, e kede mo medengei el uasei te ngera tirke el di tir el ta el kiei er a blirir, me ng mo er ngii a kora tekoi er a oding, le ngera ngklel me ng diak bo luriul ta el tir a chedad el mla mo smecher el tela el klebesei. O, e sei kid a dulii sei le ng diak el tekoi er a udoud, ng di ng lmuut el klou a belkul el tekoi el uasei ng diak a chad el left alone. O, kede check er a rechedad. Oi. Te ngar er ker, te ngar er tirke el di tir el ta el kiei me ng kired el make sure a te mong me a rechub a rechederir a mo mengkol er tir er a bek el sils er a job. O, e mso sei kid a bo el dirrek el kora ta a klou a belkul el tekoi el doruul er ngii. Diak di mereng a saul, mereng a sulir a romes er chelechang me a Lawrence e mo merek er a chais. Le sel loberk el mo klou, le ng oumesingd el di kal tekoi er a ngor, a kot el kiter. Me sel bo loberk, e a rebek el chad a mo medengelii. E tia el omerollam el mo er a Ngerchelong, again, a dirrek el bo el a ikel bo er a idung el uasei kede mereng a sulel a governor, me a rechad er a beluu, me a bo er a etei, me a remengeteklel a beluu er a Ngerchelong. Uasei me bo de kldibel er a ongeua el ureor er a lluich el kebesengil er a 5:30. O, e le ng se ke bla ldu er a idung el uasei a rechad er a pension, ngka el merreder er a pension me a SS a mo obengked el mo teloi er kid. Me de bo kuk terrenges a ikel mo tuobed, e de kaingeseu el mesisiich tiang. El bo de mesisiich el rokui e klungioled el rokui. Kom kmal mesaul, e te mesaul a chad er a TMC, e kirel tiang me ng bo de mo sebeched el dmu ikal meang el chais el mo er a rebek el chad. Kom kmal mesaul. Oi, te kmal mesaul tirka el chad, e kom kmal mesaul el orrenges. E a klengeltengat el mei er kid el rokui, e te kaisiuekl er a Bai er a Ngelang. Bai er a Ngelang. Ongeua el ureor er a 5 el klok er a mesei. Kom kmal mesulang. Thank you.